Blwyddyn o Ffestiniog, y dot glas yna reit yn ganol y Parc Cenedlaethol. Da ni ddim yn y Parc Cenedlaethol, ond ni ydi calon y Parc Cenedlaethol. The whole of the National Park, not the whole in the National Park. Fel ydych chi'n gweld, da ni'n bell o canolfannau economaidd Gogledd Gorllewin Cymru, fel Bangor, Gaernarfon, yr A55, North Wales Economic Ambition Board, maen nhw'n datblygu lawr yr A55 o fyna. So da ni'n eitha pell o'r canolfannau economaidd mawr yna, sydd chi. Ond, fel ydych chi'n gwybod fel Llanber, mae Blwyddyn o Ffestiniog yn ardal, dwi'n licio gael fo'n ôl diwydiannol, cos maen nhw dal diwydiant yna, ond ôl diwydiant trwm mewn ffordd, sef chwareli a chwareli llechi. Ond hyd yn oed rwan, mae yna lot o cyfoeth yn cael ei greu yn yr ardal. Mae gennych chi ONG, which gennych chi'n Dynorwig hefyd, Pump Storage, sydd yn cynhyrchu miliynau o elw i shareholders dros y byd. A hefyd mae gennych chi Trawsfynydd, Pwerdu Niwclear Trawsfynydd, sydd just lawr y lôn, a hefyd twristiaeth yn amlwg yn mynd yn fwy a fwy cynyddol. Dwi'n mynd yn ôl. Sori, dwi eisiau eich llun o flaena y breichlet o dref ar Esgwrn y Graig. Fel lot o trefi Gogledd Cymru yma, yna trefi olwyddiannol. Da ni'n cael yn labelu'n difreintiedig, am ddifad. Ac illa bod ni chydig bach yn economaidd, ond swn i'n licio meddwl na ni ydy'r cymunedau a cymuned o Llanberis ydy'r rhai mwyaf cyfoethog yn y byd. Yn diwylliannol, efo'r ysbryd, o mentro cymunedol. Mae bobl yn dweud bod ni ddim yn bobl entrepreneurial, ond mi ydyn ni yn bob un cymuned entrepreneuriaid cymunedol. Mae jyst eisiau sianelu hwnna'n ddal a cydweithio i'r ramblo wan. Ond fel lot o trefydd yma, mae gennym ni problemau rwral, ond hefyd mae gennym ni problemau trefol hefyd. Poblogaeth o tua 6,000 erbyn 4,000 a hanner erbyn gwan. Ond oedd o'n 15,000 i niwta. So, na i sôn sydyn am y stori ni, rili, o ran lle da ni wedi bod yn brio wneud. So, yn y cymunedau gyntaf yn yr ardal yn 2006, nath ni cychwyn yn gwaith ar yn siwrna ni o ran sefydlu mentro cymunedol. A gan Tywysginiog oedd un o'r rei o'n i'n ymwneud â mwyaf efo fo. A'r syniad o hwnna oedd defnyddio twristiaeth oedd yn digwydd o'n amgylch ni a'i buddsoddi fo'n ôl yn y cymuned. A dyna fe nath ni, nath Parc Cenedlaethol cael Tourist Information Centre yn 2012, a mi nathon ni brynu'r adeilad, cymryd benthyciad i brynu'r adeilad a lleoli a cymunedoli'r gwasanaeth twristiaeth. Dyna oedd y syniad. Ond nathon ni ddatblygu cynlluniau beicio mynydd i ddechrau, a mae hynna'n creu elw, so da ni'n defnyddio arian twristiaeth i ail-soddi yn y gymuned. Y syniad mae twristiaeth iach. Does na ddim byd gwell na croesawu twrist i ddardal di a chanu dy ardal di efo nhw, ond mae angen ei hynna mewn ffordd cynaladwy. A dyna oedden ni'n drio wneud yn 2012. Mae i gyd amdan addysg, cydweithio, gweithio mewn sector breifat lleol, bach sydd wedi angori yn ein cymunedau ni. Maen nhw'n gweithio fel mentra cymunedol. Maen nhw'n gwasanaethu cymunedau, maen nhw'n gwario yn y cymuned, maen nhw'n cyflogi'n lleol, maen nhw'n logi'n teuluoedd yn lleol. So, dwi'n gweld bod gwanaeth. Ond yn y mentra cymunedol a busnesau cymunedol o Blaena, da ni'n cyflogi rhwng 100 a 200 o bobl. Dyma rhai yn nhw, Pengwar, pub cymunedol, cwmni bro, gista sy'n gweithio efo bobl ifanc digartra, Opera Cymru, yr unig cwmni opera yn y byd sy'n canu trwy'r iaith Gymraeg, yr ysgol, y Dref Wer, Cerci sydd yn cinema cymunedol a Bunkhouse, Antur Bynagos, Seren sy'n gweithio efo bobl ifan a Gled o Dysgu, a Dref Wer sy'n gweithio ar prosiectau amgylcheddol, yn wreiddiol, prosiectau amgylcheddol oedd y syniad, a bod bobl lleol yn ymfalchio ni amgylchedd ac yn amddiffyn ni amgylchedd ac yn bod o'n rhywbeth iddyn nhw a Sara fanna sy'n eistedd fanna sefydlu'r Dref Wer, a mae'n mynd o nerth i nerth rwan lle. So ni'n gallu siarad trwy dyn yn y Dref Wer, yn sgwrs yn amser. Ond mae nhw fwy wan yn actio fel gwasanaeth sy'n cefnogi bobl efo clodi tanwydd ar y stryd fawr a bob math o bethau. Cos mae'r gwasanaethau wedi cael yn rhigo'n cymunedau ni, y CAB a falle. Sori, dwi'n
mwydo mewn. So wedyn 2019, nathon ni sylwi ar yr holl mentra cymunedol yma yn Bro Ffestiniog a meddwl pam da ni'n cydweithio, pam dydy gista sy'n gweithio efo bobl ifanc digartra ddim yn gweithio efo'r canolfan beicio mynydd, pam dyn nhw'n cael gyfleo yn fanna, pam dydy gwesti seren ddim yn defnyddio sinema cymunedol. So, syniad efo cwmni Bro yn sefydlu rhyw fath o fenter cymunedol oedd yn cysylltu'r holl mentra yma yn helpu'r mentra i tynnu'n pennall yn o'r bwcad, cos mae dy ben di yn y bwcad bob dydd yn gweithio fel hyn, a mae angen weithiau ti'n dy ben allan a gweld beth sydd o'r gwmpas di a cydweithio, a dyna dy holl syniad o'r cwmni Bro. A dyna nathon ni lansio 2018, sori, dim 2019, a wedyn gathon ni 60,000 gan Llywodraeth Cymru yn dweud gwrandwch gyda ni syniad, da ni eisiau datblygu mentra cymunedol yn yr ardal, datblygu cynlluniau economaidd wedi arwain gan y gymuned, cynlluniau addysg wedi arwain gan y gymuned, bob math o sbîl. Ond y syniad oedd i gydweithio. A wedyn, da ni wedi gweithio'n agos iawn felly efo partneriaeth Ogwen, Bethesda a Siop Griffiths sy'n edrych tebyg, a wedyn cryfhau yr rwydwaith wedyn yn Gwynedd. A dyna'r syniad. Dyna ni cymunedol Twrog yn rhywbeth lle da ni eisiau perchnogi yn ei lleol a datblygu fatha ni Padan Peris yn hyn. A ni'n siarad dwi'n dod, mae hwn yn hen resolutions, ti'n siŵr beth sy'n dod nesa. Ond y syniad mae wan ydy bod ni'n edrych ar y stryd fawr a datblygu stryd fawr a delwedd y stryd fawr. Mae'r adnodda ni wedi cael ymrhigon cymunedau ni dros y blynyddoedd. Mae angen i ni ail fuddiannu'r adnodda yna ac edrych ar beth ydy'n stryd fawr. Da ni byth yn mynd i gystadlu efo Betws y Coed yn Blaena, da ni byth yn mynd i gystadlu efo internet, a da ni'n isio, ond mi'n feidra ni datblygu stryd fawr sy'n gweithio i'r gymuned yna, cymysger y siopa bach lleol o beth mae bobl rili angen, a hefyd gwasanaethau a hefyd i gymdeithasu. Tref tatws 2 munud da ni'n gael efo, sef mae bob dim ti angen o fewn 5 munud, neu 10 munud. A bod o fewn 2 munud, lle da ni'n prynu hyn a diwrnod y fydd mis nesaf, a da ni eisiau datblygu hwnna efo bobl ifanc, yn ganolfan i bobl ifanc. Da ni'n ei brynu hardware store, yn Blaena Ffestiniog gyda'r stores, oedd o'n mynd i gael ei werthu, ond oedden ni wedi clywed hwnna fwy o Taiwan eisiau brynu fo, a dim ond y selar oedd o eisiau. Ddim eisiau gweddill y siop, so ddim eisiau iawn beth o'n mynd i wneud yn y selar. Dwi'n dyfaru wan bod ni wedi prynu'r siop, cos dwi'n eisiau gwybod beth o'n mynd i wneud yn y selar. Ond y syniad yma bod ni jyst yn datblygu a edrych ar y siopa sydd wedi cael, a mae yna leir cyngor a'r llywodraeth a'r cyngor tre wneud hyn hefyd, adeiladau gwaed yna sydd ar y strydydd mawr. Be am i ni awd yn pasu nhw a meddwl am bethau newydd iddyn nhw. Ac yma dau adeilad arall, dyn ni wedi brynu hefyd. Dim property moguls ydyn ni. Just bod beth, market failure ydi o, dyn ni yn cael benthyciadau neu grant i brynu'r adeiladau a defnyddio nhw. Cwrs beth sy'n digwydd ydy mae bobl o'r tu allan yn prynu'r adeiladau yma, maen nhw'n eistedd yn wag a maen nhw'n tu allan i gyrraedd bobl lleol. So da ni'n brynu nhw, rhentio nhw'n haf a gosod yr adeiladau i deuluoedd lleol hefyd. So dyma dyma gyd yn dan. A wedyn rhaid ni ddysgu, beth i pwynt hanes, sef bod ni'n dysgu gyda fo, gyda ddim yn fod i eistedd ar sils, so mae o'n gyd amdan dysgu am yn hanes ni, mwyn dychmygu ac i'n greu dy bobl gwell. Dwi'n wrth y modd ar hyn mae Peter Prendergast o Blaena. Da ni wedi dipyn o ymchwil cymunedol yn ddiweddar. Mae bobl isio aros yn ei cymunedau, mae bobl ifanc isio aros yn ei cymunedau, os di'r problema yn cael ei greu yna. A wedyn, da chi'n gweld y consultations yma, da ni'n trio matab i bod ond y cwestiwn fel efo, beth sy'n gallu cael i gyflawni, ac efallai dyma fydd y cynulliad yma'n dweud. Da chi'n gweld dyna'n meddwl y cwestiwn fod, a gwyddi eto ymestyn o'r rhwydwaith yma o'r cydweithio. Codi dy ben dros dy ffens, fel mae ffarmwr yn neud, a gweld beth mae'r ffarmwr yn nesaf neud, o, mae hwnna'n syniad da, a nawn ni ddysgu gen i gilydd. A dwi wrth y modd o'r llun yma. Yn fan yma'r Gyrolo Meics, mae'n 3 bwyna, yn gweithio yn y chwarae yn y siŵr, yn sbio i'r be da ni'n ei nesaf wil, dwi'n gwybod beth sy'n beth bynnag. A wedyn y ddau yma sydd yn gweithio yn cymryd rhan yn y cyrsiau cymunedol, da ni'n esblygu wan Cynefin a chymuned gen nhw. A jyst cymeriadau ddau yna, mae hynna mynd i fynd y bell. Maen nhw'n briliant. Ana fo.